Dewch ni weddio. Diolch yn y Dioddw am y fraint unwaith eto cael dod gerdyfron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal. Tywallt y lan ysbryd arnom. Teir dim plith, i ni gofyn hyn ôl trwy enw a ceiddiant i'n harglyd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Bydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Yn cyfarfod gweddi yn cael ei gynnal ar y trydydd nos Iau o'r mis. Gai eich atgoffa ymhen y mis fe fydd yn agosau yn y Dolig a mae'r cerdyn yma wedi cyrraedd ar gyfer ein hoedfaon dros y Dolig. Felly fydd y noson o gyrolau yn cael ei gynnal ar y nos Iau cyntaf o'r mis, sef y 5 o Ragfyr yma yn y capel am hanner awr wedi 7. Gyn ni hefyd yn gobeithio fe fydd yn fyw ar y we. Ac wrth gwrs hefyd yn noson cyn y Nadolig, gyn ni'n cynnal ein gwasanaeth croesawu'r Nadolig yn hwyr iawn yn nos a fydd yr oedfa honno ar-lein yn unig. Ond cyn hynny, ymhen chydig wythnosau fe fydd ein noson o gyrolau, felly mae croeso chi gymryd rhai o'r cerdiau yma hefyd. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gwn ni aros ar ein heistedd i ganu emyn rhif 197. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb mawr yn gwisgo natur dyn. 197. Darlleniad yn dod o'r Hen Testament, llyfr Diarhebion, syth ar ôl y Salmau. Diarhebion, yr 8fed benod, ac yn dechrau darllen adnod 32. 32 at 36. Yr awr hon gan hynny o feibion, gwrandewch arnaf, canis gwyn ei byd, a gadwant fy ffyrdd i. Gwrandewch addysg a byddwch ddoethion, nac ymwrthodwch â hi. Gwyn ei fyd y dyn a wrandawa arnaf ac a wylio'n ddyfal beinydd wrth fy nrysau, gan warchod o'r bist fy mhyrth i. Cynnes y neb am caffo i a gaif fywyd, ac a feddiannau wyllus da gan yr arglwydd. Ond y neb a becho yn fy erbyn a wna gam a'i enaid ei hun. Fy holl gaseion a garant angau. Bydd y bendit Duw ar ei air, sancta Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi.
Diolch yn y ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw a trwy heddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch bod ffordd wedi hagor. Dy fod wedi darparu'r ffordd yma, cyn i'r byd cael ei lunio, cyn i'r byd yma cael ei greu i ti i drefnu ffordd, i ddelio a'n pechod, i ddelio a'n argyfwng o Dduw, ac i ti i baratoi ac i agor ffordd y byddai'r arglwydd Iesu Grist yn dod. Ac i ni yn diolch iddo ddod yn ifydd. Ac yn dod yn fodlon ni ddioddef trosom ni, ddioddef ar y ddeiar fel dyn o Dduw, i cael ei wrthod, i cael ei boenydio, ond o Dduw, iddo fod yn fodlon i fynd yr holl ffordd at y groes, ac iddo i ddioddef dy ddigofaint di yn cael ei dywall arno ef. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch am y gwirioneddau yma, ac yn gofyn i ti'n helpu ni i ddeall gymaint ac sydd yn bosib i ni i ddeall. I ni werthfarogi gymaint ac yma yn bosib i ni werthfarogi. I ni'n gwybod o Dduw na allwn ni ymgyffred yr hyn a ddioddefodd yr arglwydd Iesu Grist yn ein lle. Nad yw yn bosib i ni ddeall mawredd yr holl beth ac erchylltra y dioddef. Ac eto o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni i wybod rhywbeth am y pethau hyn. I ni ddeall rhywbeth y bydd yn peri, y bydd ein cariad ni tuag ata ti yn cynyddu. Ac y bydd ein sel ni yn fwy selog, ac y bydd ein hawydd ni i dydyrchafu di yn un fydd yn gyson trwy gydol pob dydd o'n bywydau. Ac o Dduw, y bydd ti'n nerthu ni i rodio mewn ffordd sydd yn dogoneddu di, ac y byddwn ni yn cael mwynhau dy gwmniaeth. I ni'n gweddio hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon, ac cawn wybod rhywbeth am y cyffyrddiad hynny o ddifri, ac y gallwn ni dystio i ni fwynhau cael bod yn dy bresenoldeb di. O Dduw, y mae hyn yn golygu yn aml a byddwn ni yn teimlo'r argyhoeddiad o'n pechod ac i weld difrifoldeb ein pechod, ond eto o Dduw i fwynhau y ffaith dy fod ti wedi maddau'r cyfan a dy fod wedi rhoi'r rhodd o ffydd i ni gredu ac i ymddiried. Felly o Dduw, gweithio yn ein plith ni yma yn ystod yr oedfa hon a thrwy gydol y dydd. Ni'n gweddio o Dduw am bob oedfa arbennig wrth i ni agosau at gyfnod prysur arall ym mhen rhai wythnosau. Ni'n gweddio o Dduw y bydde di yn peri, bydd yn eidio nawr yn meddwl ac yn paratoi ac yn ystyried i ddod mewn i'th di i wrando ar dair i ganu dy glodydd. O Dduw, i ti yn gallu peri y fydd enaid yn dod. Dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti wneud ac y bydd yr enaid hynny yn gorfod dod. Y bydden nhw'n methu ymwrthod. Y bydd y ras yn anorchfygol. Felly o Dduw, gweithio yn ein plith. Tywallt ysbryd arnom ni yma ac ar dy bobl ar hyd a lled o wlad. I ni'n gweddio o Dduw cawn glywed am sawl hanes oedd lawd i yn gweithio yn rymus yn ein plith, unwaith eto yn y dyddiau tywyll. Felly o Dduw, diogel yn hamser nawr, arwain i yn ein haddoliad, bendithio'n hamser yma. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emynau rhif 341, Arglwydd Iesu llanw deglwys ath lan ysbryd di dy hun. 341 gewn ni sefyll i'w chanu. Daw yn testyn o lyfr y Diarhebion, yr 8fed benod ac adnod 36. Diarhebion benod 8 ac adnod 36. Ond y neb a becho yn fy erbyn a wna gam a'i enaid ei hun. Fy holl gaseuon a garant angau. Nawr, mae'n hawdd meddwl nad oes bai arnom os nad ydyn ni wedi clywed y gorchymyn. Yn aml dwi'n meddwl am gyrru'r car, ac mae'n anodd ambell waith, chi'n gyrru'r car ac chi ddim yn sŵr beth yw'r rheol, beth yw'r cyflymder i chi fod i yrru ar hyd y lôn, ac felly yn aml chi'n gallu cael eich dal. Ac yn ei weddol sicr o hyn, does dim pwrpas dadler achos, na nhw ddim gwrando arno chi. Mae'r ffaith bod ni ddim yn gwybod am rhywbeth, dwi ddim yn mynd i ddal dŵr. Yr un fath, yn cofio dweud ychydig bach nôl yn mynd i'r maes awyr, a yn ddiolchgar iawn i'r maes awyr ym Mryste tynnu llun o fy nghefn yn rhoi bag yn y car. O'n i ddim yn gwybod nad oedd hawl da fi roi bag yn y car yn y fan honno. Ond oedd dim pwrpas dadle gyda nhw, achos o'n nhw'n dweud bod yna arwyddion, ond o'n i'n mynd i gweld ar arwyddion. Mae'n hawdd meddwl nad oes bai pan i ni heb glywed yr gorchymyn. Neu, falle nid oeddech yn y fan ar lle gyhoeddir y rhybydd neu'r gorchymyn. Falle meddwl am amser yn yr ysgol am yr athrawon wedi rhoi rhyw reol.
A falle o chi wedi mynd i'r tŷ bach neu rhywbeth. Neu falle o chi heb ddod nôl i'r dosbarth. Ac o chi ddim yn gwybod. A dwi ddim yn credu bod hwnna'n mynd i ddal dŵr chwaith. Ffaith bod chi ddim na. Mae yna gyfrifoldeb, ond oes dyna beth fydd ddadl bob tro. Cyfrifoldeb chi yw bod yno, a cyfrifoldeb chi yw gwrando. Cyfrifoldeb chi yw darllen bob un arwydd sydd ble bynnag mae e. Ond does dim hawl dyn ni ddweud, nid fy mai I yw e. Rhaid I ni fod ar ein gwyliadwriaeth trwy'r amser yn y byd yma, yn ein bywydau o ddydd I ddydd. Rhaid I chi wneud yn siŵr eich bod yn gwrando, eich bod yn y fan a'r lle dylsech chi glywed, a bod na atebolrwydd. Ac mae felly yn ysbrydol hefyd. Fe nes I ddweud wythnos diwetha dwi'n credu. Does dim esgus gan neb, nag oes, does dim esgus. Does dim esgus gan bobl, a fydd dim esgus ganddyn nhw yn rhagwyddoldeb, nad oedden nhw wedi cael eu magu ar aelwyd Cristnogol. Fydd hwnna ddim yn dal dŵr. Pa bynnag mor greulon I chi'n meddwl yn ein rhesymu pechadurus ni, I ni'n dod I ryw gasgliad am rhywsut neu gilydd, nad oes hawl gan Dduw I beri fod unrhyw un yn atebol, gan nad oedden nhw wedi cael eu magu ar aelwyd Cristnogol. Ond ar hyn I ni'n gwybod, maen nhw'n atebol. Ac yr un peth, byddai'r rhain dweud, wel fi es I erioed mewn capel. Ond does dim y hawl gan neb I ddweud, y ffaith na fi es I yn y capel, felly dwi'n iawn. Chlywes I mor hybydd. Dwedwn ni wythnos diwetha, mae'r awyr, mae'r ser, mae'r lleiad, mae'r hael, mae'r greadigaeth yn ei gyfanrwydd yn gweiddi allan, mae'n rhaid I chi wrando. Mae'n rhaid I chi ddeffro, ac ystyriwch beth sydd angen I chi ei glywed. Dyna beth mae'r holl beth yma, mae Duw wedi rhoi digon I ni o fewn cymdeithas, o fewn y greadigaeth, o fewn popeth, mae wedi rhoi pobl o'n blaenau ni. Mae gweld person yn ddigon I wneud I ni sylweddoli, rhaid I fi ystyried. Mae gweld llaw yn ddigon I wneud I fi feddwl, rhaid I fi feddwl, sut yn y byd gall ffrwydrad achosi bod yna llaw gan berson sydd yn gallu gwneud yr holl bethau rhyfeddol yma. A tra bod y llaw yma yn gwneud un peth, mae'r llaw arall gallu gwneud rhywbeth arall. A bod yr ymenydd yn gallu anfon y negeseuon. Mae hwnna'n ddigon I gondemnio pob un person yn y byd. Ebso ni'n meddwl am y pobl sy'n gyrru heibio fan hyn, ac I ni'n gallu teimlo, na fydden nhw'n dod mewn, ond I ni'n gwybod hyn, mae yna ddigon i'w condemnio nhw, gwau nhw am beidio gwrando. Mae dyletswydd ar y bobl sydd yn mynd heibio dros yr capel I ddod mewn i'r cwrdd. Mae dyletswydd arnyn nhw. Mae'r Beibl yn trwy gydol, holl dudalen yr Beibl yn datgan yn eglur. Yr alwad yma I wrando, yr alwad o rybydd hyd yn oed. Mae pob oedfa felly'n bwysig, ond diwe, beth sydd gan yr arglwydd I ddweud wrtha I heddi, mae mor bwysig heddi. Mae'n gymaint o help heddi cael cynulleidfa fwy o bobl I wrando, ac mae hwnna'n dod ar rhyw hwb fach I feddwl, mae yna fwy I wrando, ac mae mor bwysig. Cristionau ffeidio. Mae'r ddyletswydd ar bob un person I wrando. Allech chi ddadle, mae yna fwy o ddyletswydd ar Cristion I wrando. Gyda, edrychwch ar hynny. Mor fach. Ond am gondemniad ar brif ddinas Cymru, faint o filoedd o bobl sy'n gallu siarad yr iaith? Na. Mae'n bwysig gorffwys. Mae'n bwysig paratoi ar gyfer dillun. Mae'n bwysig ymuno ar core. Mae'n bwysig mae pethau eraill da fi wneud. A dyn nhw ddim yn gwrando ar y pethau yma. Dyn nhw ddim yma I wrando. Ni'n ddiolchgar am y rhai sy'n gwrando. Ond dyma chi rhyw fath o gyffro, y rhai sy'n gwrando ar y we. I ni ddim yn gwybod nag un pwy sy'n gwrando ar y we nawr. Mae wastad yn galondydd cael cwrdd â'r rhai yn dweud yr oedd rhywun wedi gwrando ar y we ac yr oedd yr arglwydd wedi siarad â nhw. Mae hwnna mor gyffroes. Achos mae yna ddyletswydd ar bob un I wrando. Beth sydd gan yr arglwydd I ddweud wrtha I heddi? Achos yn y darn yma mae mor glir, mae'n alwad I wrando. Ond hefyd ceir hybydd I chi beidio gwrthod gwrando. Ac I wrthod yr alwad honno. Mae'r adnodau nes I ddarllen, mae'n llawn galwad I wrando. Mae'r Iesu yn galw arnoch chi I wrando. Ond mae hefyd yn garedig iawn, mae'n rhybuddiwch chi, peidiwch da chi a gwrthod gwrando.
Ac i ni wedi gweld lot o hynny'n dod dros y blynyddoedd. Ni wedi gweld llawer sydd wedi gwrthod gwrando. Ond mae'r rhybydd yn un clir. Wel, yn gyntaf, ni edrych ar y rhybydd am y gwrthod yma, ac yn ail yr alwad i wrando, ac yn olaf yr addewidion pendant sydd yma i'r ddau. Wel, yn gyntaf, rhybydd am wrthod. Adnod 36 yn gyntaf, ond y neb a becho yn fy erbyn a wna gam mae enaid ei hun. Chi'n gwneud cam a'ch hunan. Chi yn gwneud cam a'ch enaid eich hun. Fy holl gaseuon a garant angau. Ac yna, adnod 33, ewch yn ôl, gwrandewch addysg a byddwch ddoethion, nac ymwrthodwch â hi. Peidiwch a'i wrthod. Golyga hyn eich bod yn gwneud yr hyn sydd yn gwbl i'r gwrthwyneb i alwad yr Iesu. Pan i chi yn gwrthod gwrando, i chi yn mynd yn groes i'r Iesu. Mae Iesu Grist yma yn galw ar bob un, ar bobl i fod yn ddoeth ac i cymeryd eich dysgu chi. O, mae y mor drist. Mae y mor drist pan ni'n gweld pobl sydd yn gwrthod cael ei dysgu. Mae plant bach sydd yn gwrthod cael ei dysgu yn broblem yn dywe. Mae'n broblem iddyn nhw, maen nhw'n broblem i gymdeithas. Maen nhw'n tyfu lan yn gwrthod cael ei dysgu. Na nhw ddim ildio. Maen nhw'n gwrthryfela trwy'r amser ac mae'n mynd yn fwy o broblem wrth nhw mynd yn fwy o faint. A pan maen nhw'n fawr, mae'n broblem fawr, maen nhw'n gwrthod cael ei dysgu. Ac yna fel oedolion, ych chi'n gweld yr un cymeriad yn dod trwyddo. Pan mae'r rhai yn gwrthod cael ei dysgu, dyn nhw ddim yn gwrando. Mae yna rhyw natur hyll yna. Mae'n afiach, mae'r ysgrythyr yn glir fan hyn. Mae'n cael ei adlewyrchu'n ysbrydol. Mae'n rhywbeth ofnadw pan i chi'n gwrthod cael eich dysgu. Sdim byd gwaith na rhywun sydd mor styfnig, mor falch, nad ydynt yn barod cael ei cynghori. Gan bod nhw'n meddwl i bod nhw'n gwybod yn well. Ond nid yna balchder sydd wrth raidd y cyfan yn dweud. Achos mae nhw yn meddwl bod nhw'n gwybod yn well. A fel arfer, fyddwn nhw'n troi ar ôl yn dweud, pwy wyt ti i ddweud wrtha i? Wyt ti'n gwybod well na fi? A dyna yw ac i ni'n cael yna fewn yr eglwysi, ni'n gweld hynny ymlith y rai sy'n proffesu. Bydd nhw'n troi rownd, a os yw'r pregethwr yn dweud rhywbeth dyn nhw'n licio, maen nhw'n dweud, pwy wyt ti? Achos dwi ti neb. Sym hawl dy ti ddweud wrtha i beth i ddweud, neu beth i wneud, neu sut i fyw. Dwi ti ddim yn mynd i roi unrhyw ddisgwyliadau ar fy mywyd i. Ti ddim yn mynd i roi unrhyw gyfyngiadau ar beth dwi'n wneud ar nos Wener a nos Sadwrn. Ti ddim yn mynd i roi unrhyw bwysau na fi ddod i'r cwrgweddi. Ac felly dyna'r cymeriad sydd yma, y pobl styfnig yma, y pobl sydd ddim yn cael ei dysgu. Ond pan ni'n dod i gyd-destun yr Efengyl, beth ni'n deall fan hyn yw doeth yw y sawl sydd yn barod i ddysgu o'r Efengyl gan Iesu Grist ei hun. Ond mae'r adnod yma'n disgrifio'r anoeth. Ni'n gwybod mai doeth yw yr un sydd yn gwrando ar yr Efengyl. Sym llawer o'r reini ar ôl nag os ar y funud. Ond y gwrthwyneb yw fod yr rhai sydd yn gwrthod gwrando yn anoeth. Y rhai sydd yn gwrthod ildio. Gai ofyn hyn, oes o rai sydd yn gwrando sydd yn gwrthod gwrando ac yn gwrthod ildio. Hynny yw, mae'ch Cristion gwrando, ni'n gwybod hynny, ond dydych chi ddim yn cymeryd sylw. A'n aml, dwi wedi dweud hyn o'r pwlpid, dwi wedi sôn fel athro i chi'n gallu dweud yn aml. Chi'n gallu dweud ar lygaid rhywun os yw nhw'n gwrando. Mae'n ddigon amlwg. Dwi ddim yn anodd i athro o leia. Dwi'n siŵr bod rhai pregethwyr, ond os yw'r pregethwyr yn athrawon hefyd, fi'n credu bod yn broblem, yn gallu fod yn broblem, achos chi'n gallu gweld yn syth. Chi'n gallu gweld yn syth pwy sydd ddim yn gwrando, pwy sydd ddim eisiau clywed, ac yr rhai hyd yn oed sydd ddim ac unrhyw fwriad i gadael yr neges i dreiddio trwyddo i wyneidio nhw. Mae yna rhyw fath o llenni'n dod lawr. Does dim ymdrech yno chi gymryd sylw. Mae gwrando ar bregeth, mae gwrando ar Efengyl yn cymryd ymdrech. Mae'n waith caled. Mae'n waith caled i bregethu, ond mae'n waith caled i wrando. Dwi ddim yn siŵr pa'n yr anoddach ambell waith, achos fi'n gwybod mae eistedd lawr sicr a pnawn di Sul, pan chi di blino, a pobl ifanc ar ôl penwythnos brysur, chi'n gallu blino, ac felly mae'n cymryd ymdrech. Ond i'r rhai, chi'n gweld o'r cychwyn, does dim ymdrech. Yr ymdrech cyntaf, dwi'n ymunod yma. Dwi'n ymunod yn trafferthu ddod i'r cwrdd, felly mae'r ymdrech wedi hen fynd. Does dim bwriad i ddod. Dwi'n dweud, na, dwi'n mynd i ddod hyd yn oed. Dwi'n mynd i fynd i rwle i'r parc, mae'n dod o braf heddi to. Fe air llyn, fe air wac. Dwi ddim yn mynd i ddod i wrando ar air Duw.
Ac mae'r mwyafrif ddim yn wedi meddwl bod eisiau gwrando ar air Duw. Mae'r mwyafrif yn ein prif ddinas ni yma yng Nghymru heb nhw ymwybyddiaeth bod hyd yn oed disgwyl mynd i'r capel ar y Sul. Dwi ddim yn wedi croesi meddyliau nhw. Dwi ddim wedi clywed am y fath beth trwy gydol eu bywydau nhw. Ac felly, does dim ymdrech. Maen nhw mor anoeth fe ddylen nhw wybod mae'r olygfa maen nhw'n cael ar pnawn dy Sul braf fel hon a gweld y llyn fe mae yna ddigon fyna ar ben ei hun i ddweud fe ddylech chi fod yn yr oedfa. Fe ddylech chi fod yma. Ond dyn nhw ddim. Ond pan mae yna rai yn dod, i chi gallu gweld hyd yn oed fyna. Falle maen nhw wedi dod yn gorfforol, ond dyn nhw ddim yn gwrando, does dim ymdrech. Nid yw yn eich barn nhw yn ddigon pwysig iddyn nhw. Ac efallai dyn nhw ddim eisiau unrhyw beth i ymyrryd yn eu bywydau nhw. Maen nhw'n gwybod, digon efallai, os wrandawa i ormod, bydd rhaid i fi newid fy ffordd o fyw. A dwi'n licio fy ffordd o fyw. Ac felly mae y llenni'n dod lawr. Dyn nhw ddim yn gwrando. I ddweud y gwir, y rhai anoeth yma, y rhai sydd yn gwneud cam a'i heneidiau nhw, mae'n fwy na peidio gwrando, a peidio rhoi ymdrech i wrando, maen nhw'n rhoi ymdrech mewn, maen nhw'n rhoi ymdrech i bido gwrando. Mae hwnna'n cymryd ymdrech. Chi roed bod mewn sefyllfa? Pan i chi'n ymdrechu peidio gwrando? Chi ddim eisiau clywed? Mae hwnna'n cymryd lot o ymdrech. Yn enwedig pan dwi'n mwyn un llais sydd yn yr holl adeilad, a mae rhaid i chi mynd a rhoi'r holl ymdrech, dwi ddim yn mynd i wrando, ac felly mae rhaid chi cael eich meddwl i fynd i rhywle arall. Mae'n waith caled, a dyna beth mae'r rhai o'r byd yn ei wneud, maen nhw'n ymdrechu a'i holl nerth i beidio gwrando. Chi ddim eisiau dim byd i ymyrryd ar eich bywyd chi. Chi'n ymwrthod, a mae gair Duw yn disgrifio chi ffyliaid ydych chi, chi'n ffwl. Am ffyliaid sydd. Yn sicr, yn yr oes i ni'n byw yn ddi, sydd a digon o wybodaeth am yr hyn sydd yn dda i'n cyrff. A gellir dweud i raddau helaeth bod y sawl sydd yn goryfed, neu falle'n gorfwyta, neu falle'r rhai sydd yn ysmygu. I ni'n gwybod bod y pethau hyn yn niweidiol i'r corff. Ni'n deall na nawr yn dydyn ni. Mae yna ddigon o addysg wedi bod yn does i ddweud wrthyn ni bod goryfed, gorfwyta, ysmygu, beth bynnag i chi'n ysmygu, bod nhw'n niweidio'r corff. A fod yna bwysigrwydd gofalu am yr hyn yn ni'n rhoi mewn i'r corff. Achos bod modd i chi'n niweidio'r corff, i chi'n gwneud cam a'ch corff. Mae pawb yn gwybod yna, dydyn nhw? A mae rai sydd gyda lot o arian yn gallu mynd i'r archfarchnadoedd fwy drud, achos mae nhw gyda'r fraint yn gallu prynu'r bwydyd gorau, a rai organig yma, a maen nhw'n prynu'r bwydyd fwy o drud. Pam? Achos maen nhw'n gwybod, mae hwnna'n dda i'r corff. A mae rhai sydd ddim gyda gymaint o arian yn goffo mynd i'r siopau eraill a prynu pethau sydd ddim, ond maen nhw'n gwybod bod y pethau sydd mynd mewn i'r corff yn unau mynd i wneud lles i'r corff neu wneud niwed i'r corff. Ond mae digon o wybodaeth gan bobl am hynny. Ond mae gair Duw yn dweud bod rhai yn dangos amharch o'r mwyaf i'w heneidiau nhw. Does dim ots ganddyn nhw am eu heneidiau nhw. Does dim baich ganddyn nhw am eu heneidiau nhw. Nid ydyn nhw'n poeni am les eu henaid. Maen nhw'n ddigon awyddus i edrych ar ôl i cyrff, llawer, falle nid pawb. Ond o ran yr enaid, does dim gofal. Dyn nhw ddim yn edrych ar ôl yr enaid. Na nhw dal i faint yw 60 pint dwi'n credu, falle rhywbeth felly, i ymuno rhyw gampfa sy'n a ffwll nofio, a stafell i wneud codi pwysau a rhedeg ar yr unfan. A maen nhw'n wneud yn siŵr wedyn, maen nhw'n ôl i'r siop orau prynu bwyd, maen nhw'n prynu pethau sy'n rhoi egni iddyn nhw ac yn gallu troi hwnna i gyd mewn i gyhyrau. A maen nhw'n gwybod yr holl pethau sydd angen nhw'n wneud. Ond yr hyn ni'n gwybod yw, maen nhw'n yn esgeluso ei heneidiau. Mae'n dweud fan hyn yn yr adnod yma, a wna gam a'i henaid ei hun. Mae yna gymaint sydd ddim yn ei cam a'i cyrff, sydd dim ond yn mynd i fyw am 50, 60, 70, falle 80, falle 90 mlynedd, chydig yn cyrraedd 100. Ond enaid sydd yn byw hyd tragwyddoldeb, maen nhw'n ei cam a'i henaid, maen nhw'n ei niwed i'w henaid nhw.
Dyn nhw ddim yn edrych ar ôl yr enaid. Y sawl sydd yn gwadu bod enaid ganddynt hyd yn oed. Dyna pa mor ddifrifol yw e. Maen nhw'n gwadu bod enaid ganddyn nhw o gwbl. Mae'r mwyafrif bellach ddim un o'n gwybod beth yw enaid. Dyn nhw ddim yn sylweddoli bod yr enaid yn mynd i fyw hyd tragwyddoldeb. Dyn nhw ddim yn sylweddoli na. Dyn nhw ddim yn gwybod dim. Dyn nhw'n gwybod digon am y corff. Maen nhw'n gwybod digon am beth sy'n gwneud i'r croen edrych yn iach am chydig bach, falle 5 mlynedd yn fwy efallai. Maen nhw'n gwybod beth sydd orau i'r galon. Maen nhw'n gwybod digon am beth sy'n mynd i fod yn dda i'r galon i giro fel mae fod i am falle 6-7 mlynedd yn fwy ac yn gryf. Maen nhw'n gwybod beth sydd yn helpu nhw gyda'i rhedeg mewn rhyw ras. Maen nhw'n gwybod hwnna i gyd. Ond dyn nhw ddim yn gwybod bod ganddyn nhw enaid sydd yn byw hyd tragwyddoldeb. Ac felly maen nhw'n gwneud y niwed mwyaf i'r enaid. Ac i'r rhai sydd yn credu bod ganddynt enaid. Tybwn ni fod y mwyafrif yn credu bod nhw'n iawn ar ben eu hunan. Maen nhw'n credu fod popeth yn iawn. Maen nhw wedi dod i'r casgliad bod eu henaid nhw'n saff. Dyn nhw ddim wedi gwneud ymchwil. Dyn nhw ddim wedi ymdrechu i ffeindio mas os yw hwnna'n wir. Mwyafrif o pobl sydd yn mynd i gapeli yng Nghymru, os na rai dal i fynd yn llawer, ond y rai sy'n mynd i'r capeli heddi yng Nghymru, faint o'r rheini sydd yn gwneud yr ymdrech i ffeindio mas a yw yr enaid yn byw hyd tragwyddoldeb. Dyn nhw ddim un o'n gwybod na. Ac os yw'r enaid yn byw hyd tragwyddoldeb, maen nhw'n croesi bysedd fydd popeth yn iawn. Ond mae'r difrifoldeb yn cael ei bwysleisio yn adnod 36, ond y neb a becho yn fenaid yn ferbyn, a na gam a'i enaid ei hun, fy holl gaseuon a garant angau. Mae pob pechod yn niweidio yr enaid. Mae fel pan ych chi'n ysmygu. Nes dim rhaid i chi ysmygu nag oes. So chi'n eistedd dros nesau rhywun yn yr ystafell sy'n ysmygu. Mae bob anadl i chi'n ei gymryd yn gadael marc ar yr ysgyfaint. Mae'n ei niwed i chi. Os ych chi'n treulio lot o amser yna, fe fyddwch chi siwr fod yr un mor debygol i gael afiechyd angheuol oherwydd yr anadlu i chi yn ei wneud. Mae pob niwed felly yn cael effaith ar y corff, ond mae pob pechod yn niweidio'r enaid. Bob tro i chi'n hyll, bob tro i chi'n hunanol, bob tro chi'n anfoesol, bob tro chi'n colli tymer, bob tro chi'n anwybyddu'r efengil, bob tro chi'n anwybyddu'r hael a lle'r a'r seiad, bob tro chi'n anwybyddu'r greadigaeth, bob tro i chi'n meddwl dwi ddim eisiau gwneud rhywbeth achos dyma beth dwi am i'w wneud, i chi'n gwneud niwed i'ch enaid. I'r rhai sy'n dod i'r capel, mae bob oedfa maen nhw'n dod mewn iddi. Bob sil, bob cwr bore neu pnawn neu nos. A bob tro maen nhw'n gadael trwy'r drysau, heb bwyso ar Crist, maen nhw'n gwneud niwed arall i'w henaid. Mae yna bechod yn pentyrru. A mae'r enaid yn fynd yn dywyllach ac yn dywyllach. Mae pob pechod yn erbyn Iesu Grist, mae pob gwrthodiad gwrando, mae pob gwrthod ildio, mae y mor ddifrifol. Does dim pechod mwy difrifol. Ond byddai'r rhain dweud, wel mae llofruddiaeth. A pethau holl bethau yna yn ddifrifol. Ydy mae e, ond mae'n dod oherwydd hyn. Mae'n dod oherwydd yr agwedd tuag at yr enaid. A'r gwrthod ildio i Grist, a mae ef yw mab Duw. Yr unig gwaredwr, yr unig aber dros bechod. Rhai os ydyn yn chwilio am iachawdwriaeth, yn chwilio am rhywbeth o fewn crefydd yn aml. Maen nhw'n chwilio rhywle arall yn lle Crist, ond nid yw'n wir. Mae yna rhai sydd dal i fynd i ryw oedfa grefyddol. Ond be maen nhw'n neud yw, maen nhw'n chwilio am ryw ateb, ond nid Crist yw'r ateb. Ryw emosiwn efallai, ryw brofiad maen nhw'n galw'n ysbrydol, ond efallai yr un math o brofiad maen nhw'n sôn amdano pan i chi, falle ar eich gwyliau ac i chi'n gweld y môr a falle mynyddoedd tu ôl am yr haul yn machlyd. Ac falle chi'n newid cael pryd neis o fwyd. A mae'r byd yn disgrifio yr ymdeimlad yna falle bod e'n noson braf, a falle bod trad chi'n y dŵr, chi'n edrych ar y machlyd. A mae rhai pobl yn disgrifio hwnna fel profiad ysbrydol, ysgytwol, sydd wedi effeithio yn nhw, a mae wedi rhoi rhyw emosiwn yn nhw. Maen nhw wedi mwynhau e, maen nhw'n ei gofio fe, a maen nhw'n dweud bod yna rhyw ias lawr y cefn.
A felly math yno beth yw hynny, falle bod nhw'n mynd i rhyw grefydd eraill, a maen nhw'n dweud fi eisiau profi pob math o bethau, a bod yna rhywun di dweud rhywbeth, neu rhyw gerddoriaeth, mae cerddoriaeth yn aml yn gallu neud rhyw effaith ar y person, ac i chi gallu teimlo, oedd hwnna'n rhywbeth neis, ac oedd nhw'n deimlad braf, a maen nhw'n disgrifio hwnna fel rhywbeth ysbrydol, a maen nhw'n chwilio am rhywbeth sydd yn mynd i roi rhyw bwrpas iddyn nhw. A falle bod y pwrpas yw, fi wedi gweld y machlud am y prydferthwch, a dwi'n mynd i trio byw am bethau prydferth. Dwi ddim yn gwybod. Chi'n clywed pob math o ddamcaniaethau ar gyfer bywyd. Ond be chi'n gwybod yw, does dim un o'n nhw'n sôn am Grist. Dyn nhw ddim yn chwilio am Iesu Grist. Ac i ddweud y gwir, mae'n dweud mwy na hynny, maen nhw'n casau Iesu Grist. Casineb o Grist ydyw. Dyma beth yw, bob tro ni'n pechu, mae'n dweud, i ni'n dangos casineb, mae'n dweud, ond y neb a becho yn dderbyn, a wna gam mae enaid ei hun, fy holl gaseuon a garant angau. Fy gaseuon, y rhai sy'n fy nghasau, dwedodd Iesu Grist. Gall hwnna fod yn breifat neu'n weledol. Mae yna lawer wedi dod i'r oed fawn. Hyd yn oed fan hyn ar Bnawn Dydd Sul dros y blynyddoedd, gallech chi ddweud hyn yn sicr. Yr oedd nifer ohonyn nhw'n casau Iesu Grist. Bydden nhw byth yn cydnabod y peth. Bydden nhw'n dweud, dwi'n pwyso'r Grist, dwi'n credu Iesu Grist, ond maen nhw'n casau efengil Grist. Dyn nhw ddim eisiau'r efengil yma. Maen nhw eisiau efengil sydd yn dod â rhyw fath o grefydd yn sôn am Grist, ond mae eisiau dod â lle i falchder dyn. Ac ymhen chydig o amser, maen nhw'n dweud, dwi wedi cael digon ar hyn. Dwi ddim eisiau'r efengil yna. Mae Iesu Grist yn dweud, i chi'n fy nghasau. Mae'r rhai yn neud yn weledol wrth gwrs. Yr rhai gweledol yw'r rhai sydd ddim yn dod o gwbl. A mae'r rhai sydd o'r rhai felly pan maen nhw yn dod, fe fydden nhw'n carlamu allan yn reit gloi. Ac yn dweud, dwi ddim eisiau gwrando ar hwnna byth to. O'r niwed maen nhw'n neud i'r enaid, trwy beidio gwrando. Yr ymdrech ddylen nhw i'w roed i'w wrando, ond i'r gwrthwyneb yw bob tro yr ymdrech i beidio gwrando. Wel, beth am yr alwad i wrando? Adnod 32 ymlaen, gwrandewch ar y geiriau yma. Yr awr hon gan hynny o feibion, gwrandewch arnaf, canis gwyn ei byd a gadwant fy ffyrdd i. Gwrandewch addysg a byddwch ddoethion, nac ymwrthodwch â hi. Gwyn ei fyd y dyn a wrandawa arnaf, ac a wylio yn ddyfal beinydd wrth fy nrysau, gan warchod wrth bist fy mhirthu. Dyna alwad i chi, mae yna gyfrifoldeb yno chi wrando. Am alwad o gariad yw ac o drigaredd gan yr arglwydd, galwad i ymateb nawr yr awr hon. Nawr yw'r amser i ymateb. Dyn ni'n sôn am ymatebwch wythnos nesaf. I ni yn dweud, i ni yn rhoi pwysau ar bobl. Wrth gwrs, i ni'n credu'n sofraniaeth Duw, ond i ni'n dweud hyn, i ni ddim yn sicr a fydd wythnos arall da ni. Felly mae'n dweud hyn, yr awr hon gan hynny o feibion, gwrandewch arnaf. O na fydde mwy o hynny'n digwydd yn yr oes yma, yn ein capeli ni, fod na bledio a phobl. Mae rhaid i chi wrando nawr. Nid mater o opsiwn, nid mater o ddewis, mae na bwysau arnoch chi. Os fydd na rhywun yn mentro dod lan at ei ar ddiwedd unrhyw oed, fydda'n dweud, o chi'n rhoi gormod o bwysau arna i, fydda'n dweud, diolch yn fawr. O leia ni wedi gwneud rhywbeth yn iawn. Petai rhywun yn dod lan yn dweud, hwnna tipyn bach yn dros belltesio, yna ormod o bwysau fyna, ormod o ddweud pethau negyddol. Pethau ni'n dweud, dyna'r calondyd o'r mwyaf, diolch yn fawr. Dyn nhw ddim yn golygu fe neis iawn, ond fe gymera i fe fel rhywbeth sydd yn galondyd o'r mwyaf. Achos mae'r llyfr yma'n dweud wrthyn ni, am halwad yw i wrando nawr. Dwi ddim yn rhywbeth i ohirio. Y peth mwyaf anoeth i'w ohirio. Achos be mae'r Iesu'n dweud, wrth gohirio, i chi'n dangos casineb at Iesu Grist. Dyna be mae di dweud, dyna be mae Crist yn dweud. Wrth ohirio, chi'n casau Iesu Grist. Ond falle byddwch chi'n dweud, na, dwi ddim yn casau Iesu Grist, dwi'n mynd i feddwl am peth. Ond dwi ddim yn siŵr os fedrai cytuno dyna. Dwi'n gwybod mae'r rhain gallu dod dros gyfnod, ond yr unig beth wedai wrthoch chi, bob tro chi'n gwrthod. Bob tro chi'n mynd trwy'r drysau ac yn dweud na i feddwl amdano fe to. Mae'r peth yn mynd yn fater fwy. Chi'n neud niwed a'ch enaid. Mae yna fwy o bechod. Fe fydd na fwy o galedwch. Fe fydd na fwy o troi cefn. Fe fydd na beth eraill yn dod i'ch traws chi. Sut i chi'n gwybod a fydd na ddyddiau eraill ganddoch chi ar y ddaear yma? I chi'n esgeluso'ch enaid.
A mae Iesu Grist yn galw arnoch i wrando nawr, i roi eich holl sylw nawr. Mae'r ymdeimlad yma o'r darlun o'r defaid yn ymateb i lais y bugail. I chi wrando ar lais y bugail nawr, sydd yn pledio arnoch i roi sylw i ildio i fyddhau o eiriau. Dyna math o ymdeimlad sydd yma. Ac am eiriau, maen nhw'n sicr yn eiriau o obaith. Mae'n datgan mai fe yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Mae'n union yr un peth ar Testament Newydd, ond yw e? Mae fel petai'r Iesu'n dweud fan hyn, fel mae'n dweud yn y geiriau yn y llyfr Diarhebion. Mae'n dweud, mae fe yw'r ffordd, gwrandewch. Os ych chi eisiau gwybod y ffordd i'r nefoedd, gwrandewch arna fi, a newch ymdrech. Os chi wedi blino, deffrwch. Newch be bynnag sydd eisiau chi wrando, eisteddwch lan. Eisteddwch ochr y set. Tym os beth, newch siŵr bod chi'n gwneud ymdrech i wrando, achos mae pob un gair yn bwysig. Mae'n dweud iddo ddod mwyn delio anhargyfwng am pechod. Dyna be mae Iesu Grist yn ei wneud. I ddelio ar hyn sydd yn perin bod ni'n elynion iddo a'i gesau. Yr hyn sydd yn achosi'r gwacter yn yr enaid, mae wedi dod i ddelio hwnna. Mae wedi dod i ddelio gyda'r hyn sydd tu fewn i chi sydd yn peri bod chi troi'r amser yn chwilio am rhywbeth i fodloni. Fedrwch chi byth fod yn fodlon. Mae'r byd yn dyn nhw, maen nhw'n mynd o un pleser i'r llall. Ond mae'r Iesu'n dweud, gwrandewch arna i, dwi wedi dod i ddelio gyda'r gwacter yna. Mae wedi dod i'n helpu ni fyw i'r pwrpas yn creu ni. Be mae'n dweud wrthon ni, fe ddath Iesu Grist o'r nef at rhai sydd yn sychedig ac yn ywynog. Be mae'n dweud wrthon ni yn llyfr y Diarhebion fan hyn yw, gwrandewch, yr awr hon gan ni o feibion, gwrandewch arnaf, canys gwyn ei byd a gadwan fy ffyrdd. Be mae'n dweud yw, fe ddes i at rai sydd yn ywynog, ond hefyd yr rhai sydd yn gweld ei hun yn golledig, y noeth y blinderog. Ac at rai fel chi, dwi wedi dod, felly gwrandwch, dwi yma i'ch helpu chi. Os oes na rhywun sy'n gwrando ac sydd yn teimlo'n flinedig oherwydd pwysau'r byd, be mae'r Iesu'n dweud fan hyn yw, dwi wedi dod i'ch helpu chi. Ac am bechod yw troi cefn a chai clistiau, at eiriau sydd wedi dod i'ch achub. Ond dyma beth mae'n dweud yw gwir doeth uneb. I wrando ar eiriau yr un yw y doeth uneb. Yr un sydd yn cyhoeddi iachawdwriaeth, yr un yw iachawdwriaeth. Be mae'n dweud wrthyn ni, mae ef yw yr aberth. Adnod 34, gwyn ei fyd y dyn a wrandawo arnaf ac a wylio yn ddyfal beunydd wrth fy nrysau, gan warchod wrth bist fy mhirthu. O am ymdrech sydd i'w weld yma, ac a wylio yn ddyfal beunydd wrth fy nrysau, o am ddyddiau felly. Mae dyddiau felly wedi bod, dwi'n cofio fel plentyn, roedd yna gyfnod pan oedd yn had yn wynidog yma Nghaerdydd, ac oedd yna ysgosil pryd hynny yn ystod yr oedfa bore, ac oedd angen yr ysgosil yn ystod yr oedfa bore, achos beth oedd yn digwydd, oedd dim digon o gadeiriau yn y capel. Dwi'n yn siŵr faint oedd y capel yn dal, dros 800-900 siwr o fod, ac oedd e'n llawn. Ac oedd yna bobl yn eistedd tu fas i'r capel, tan bod y plant wedi mynd. Ac yna oedd nhw'n dod mewn ac yn gallu dod ac ymuno yn yr oedfa. Falle o'r rhai o'r rheini, fel yr adnod yma, ei bod nhw'n eistedd tu fas yn awyddus i wrando. Dyna pa mae'r awyddus yn nhw, bod nhw'n yn gynnar. Fe all yr arglwydd achub, wrth gwrs, yn y ceia i ni ar y stryd, ar y bws neu'r tren, mae hwnna'n sicr, ond be mynd i'n dweud fan hyn yw, dangoswch i'r arglwydd eich bod yn ei geisio fe. Mae bron iawn allwch chi dweud, mae eisiau Cristnogion cael yr adnod yma, ond ni'n sôn am y rai sy'n ceisio hefyd. Ond o na fydd y Cristnogion yn dangos yr awydd, trwy fod mas cyn yr oedfa, yno tu fas yn awyddus i ddod mewn. O am ddyddiau felly, bydd e'n hyfryd, ond os daw'r arglwydd mewn diwygiad, fe gawn i'r profiad na to. Ond ar y funud, ni'n gweld dim byd o'r fath, nag i ni? Ond os yna henau, dyma'r arglwydd wedi dechrau gwaith yno, dyma math o beth fyddwn ni'n ei weld, fe fyddwn nhw'n eistedd ar y wal tu fas, yn aros i'r drysau agor.
Dangoswch iddo bod eich bod yn ei geisio fe. Dewch i'w dife yn y lle cyntaf. Ac yna dewch yn gyson. Dyna'r neges. Dewch i'r capel a dewch yn aml. Dyna'r disgwyliadau. Does dim byd arall yn yr ysgrythyr. Dangoswch i'r arglwydd eich bod chi'n ei garu fe os ych chi'n Gristion. Ond i'r rhai sydd ddim wedi dod ato eto. Dangoswch eich bod chi yn ei geisio fe. Mae'n od yn diwedd, mae rhywun sydd yn dod o dro i dro. A oes modd disgrifio rheini fel rhai sydd yn gweld pwysigrwydd mawr yng ngeiriau'r Iesu? Fedra i ddim weld e. Yn dro mewn, falle unwaith, a falle mynd am mis yn mynd heibio, neu beth bynnag, a fel bydd yr ein dweud ni'n ceisio, wel, falle bod nhw'n ceisio, neu'r unig beth ni'n gwybod ar y funud, dyn nhw ddim wir yn ceisio eu holl nerth. Dyn nhw ddim yn poeni am uffer, yn sicr i chi, dyn nhw ddim yn poeni am, gallen nhw ddim bod. Os maen nhw'n jyst yn troi mewn i'r oedfa, yn eistedd lawr ac yn dod i'r oedfa, ac maen nhw'n dweud dwi'n ceisio i achwydwriaeth a dwi'n ymddiddori ynddo fe, mae e falle fydd yn fan cychwynnol, ond beth ni yn gwybod yw, dyw'r ceisio yna ddim wedi dod i'r lefel eto, lle maen nhw'n dweud, o, ddiw graston trigar hawrthyf. Dwi ddim fel bethau nhw'n dod o ddochr y dibyn yn dweud, dwi ar fi'n syrthio drosodd o achub fi. A dwi'n meddwl am y rhai o'r Niagara, lle oedd y plentyn yna wedi syrthio drosodd, a'r ferch yn dod dros yn agos i'r dibyn, ac yn dod ar fraich yn y mesyn allan, a fel bydde'n gafel yn y fraich cyn syrthio drosodd, dyna yw yr ymdeimlad yna o ddod at Grist. O, achub fi nawr, fedrai ddim troi i ffwrdd bellach. Mae rhaid i fi cael heddwch nawr, rhaid i fi cael maddeuant nawr. Rhyfedd iawn beth nhw'n dod, a falle ddim i gweld nhw'n 6 mis arall. Gwyn ei fyd y dyn a wrandawa arnaf ac a wylio yn ddyfal beinydd wrth fy nrysau, gan warchod wrth bist fy mhirthu. O, di'r rheina ddim yn chwilio am rhyddhad i'w baich, ond y sawl y mae'r arglwydd wedi cychwyn gwaith ynddynt. Yr rhai y mae wedi agor llygaid yr enaid a dangos iddynt ei pechod. Y sawl sydd o'r diwedd wedi gweld ei heiddiant, o fe fydd rhain yn ddyddiol wrth i ddrysio. A tybio ni fydd rhain, dyn nhw methu aros tan y cwrdd nesaf. Dyna beth dwi'n tybio. I'r rhai mae'r arglwydd wedi dechrau gweithio ac mae'r ysbryd glân yn dangos iddynt ei pechod a'i diwedd. Mae'r rhain, dyn nhw ddim yn gallu aros i disil nesaf. Maen nhw'n gorfod dod i'r cwrdd yn yr wythnos falle. Ac yna maen nhw'n gobeithio, fi na rhywbeth yn cael ei ddweud, fydd yn helpu mi. Mae'r rhain yn ceisio, dydyn nhw. Maen nhw'n dangos i'r arglwydd, dwi o ddifri yn fy ngheisio. Dwi wrth y ddrysau di'n ddyddiol. Ac yna mae'r cwrdd pobl ifanc, fyddai'n dod i'r cwrdd pobl ifanc os ydyn nhw'n ifanc. Ac os oes na gyfarfod arall yn dod, fe fydden nhw'n na. Pam fydden nhw'n na? Mae'r rhain wedi gweld ei heiddiant. Ac maen nhw'n ceisio. Maen nhw'n dod bob cyfle posib. Fydden nhw'n darllen gair Duw ar ôl mynd adre tybio ni. Dwi'n dychmygu fydd rhain yma'r disgrifiad yma ohonynt. Yn mynd nôl, yn yr oes yma, fydden nhw'n mynd nôl a pigo'i Beibl yna darllen. Falle bydden nhw'n pigo rhyw lyfr, falle rhyw tract sydd wedi cael ei rhoi dyn nhw. A fydden nhw'n ei darllen, a falle bydden nhw'n gweddio, o Dduw, helpa fi. Falle heb ddod eto, a maen nhw'n ceisio, yn dydyn nhw. Maen nhw'n ceisio, maen nhw'n ddyddiol wrth ei bistef, mae e ddyddiol wrth ei ddrysau ef. Falle bydden nhw'n siarad gyda Cristnogion, maen nhw eisiau dysgu mwy pam. Mae tragwyddoldeb o'i blaenau nhw. Mae ofn y bedd o'i blaenau nhw. Maen nhw'n gweld eu heiddiant nhw. Ac felly mae'r rhain gan warchod o'r bist fy mhirthu. Mae'r darlun yma o un sydd yn aros wrth ddrysau ysgol fel betai, yn aros i'r ysgol agor. Mwyn iddo fe gael dysgu mwy. Mae fel plentyn, neu falle os ych chi'n meddwl am rywun yn y prifysgol falle bod yna'n haws, ych chi'n cael gadael plentyn, falle plentyn bach, falle plant hŷn neu plant yn y coleg. A chi'n gwybod, mae'r rhain falle bod nhw wedi sylweddoli, mae'r addysg dwi'n cael mewn fyna mynd i helpu fi lot fawr, ac maen nhw'n awyddus. A'r darlun yw, maen nhw, fel beth nhw'n eistedd ar y stepen drws, a dyw'r ysgol ddim wedi agor to, neu coleg ddim wedi agor to. A maen nhw'n edrych ar ei horiawr, a maen nhw'n aros ble mae'r athro.
Siwr fod sy'n llawer o rein I gael dydau hyn o disgyblion sy'n awyddus, ond chi'n gallu meddwl am y peth fod yn bosib. A maen nhw'n aros i'r athro ddod ac agor drws yr ysgol neu'r coleg, ac yna maen nhw'n mynd mewn, a maen nhw'n cael eu set, a maen nhw'n barod I cael eu dysgu. Dyna cyffro o rhywun sydd eisiau dysgu, ond mae'r darlun yn fwy difrifol fel hyn, mae e fel hwnna. Dyna pa mor awyddus yw'r rhain sydd yn ceisio'r Iesu, y rhai sydd yn ddoeth, y rhai sydd yn gwrando a rhoi ymdrech mewn iddo fe. Maen nhw'n dod i'r oedfawn, maen nhw'n gwrando, maen nhw'n gofyn am lyfrau, maen nhw'n darllen y llyfrau, maen nhw'n gweddio, maen nhw'n trio, maen nhw'n ceisio, falle hefyd, yn hwn I gyd, maen nhw'n trio gwella hunan, ddim yn sylweddoli diwrnod ddim yn mynd I helpu, ond maen nhw'n trio, pam? Maen nhw'n ceisio, maen nhw wrth y drysau, maen nhw'n aros i'r drws I agor. Dyna dyddiau ni'n aros amdano, y bydd y holl Gymru sydd yng Nghaerdydd yn trafferthu I ddod, nid yn trafferthu I ddod, eisiau dod. Ac I wrando ar air Duw. Mae dyletswydd arnyn nhw. Ond maen nhw'n anoeth a maen nhw'n gwneud camau henaid. Maen nhw'n gwneud niwed i'w henaid. Ioan 5:5 ac yr oedd rhyw ddyn yno ar hwnna fiasau glaf na mynd 2 flynedd 20. Y darlun yna yn y Testament Newydd, y claf wrth y dŵr. A wedi bod na degawdau. Yn aros I cael nerth I fynd i'r dŵr, ond byth yn cyrraedd. Ond oedd yna bob dydd. Am flynyddoedd. Dyna math o beth. I chi ddim yn rhoi'r ffidil yn y to. I chi ddim yn digaloni ac yn dweud, wel, driesu a dyna fe, na, nid math yna beth yw hwn. Mae hwn yn rhywun sy'n dod sil ar ôl sil ar ôl sil. A bob sil maen nhw'n dod, maen nhw'n gwrando ac yn gwrando ac yn gwrando. Ac yna maen nhw'n dod i'r cwrdau wythnos, maen nhw'n dod I bob un cyfle. Fe fydden nhw'n siarad â Christnogion. Dyma pa mae'r ceisio yma, dyma fel dylen I fod. Mae'r rhain yn dyfal barhau. Pam? Achos tynged eu heneidiau sydd yn yfantol. Ac am randawiad, am geisio, am ymateb I eiriau'r Iesu. Dyma yw doethineb pan I chi'n gwrando ar eiriau'r Iesu ac yn rhoi'r ymdrech. Chi'n rhoi'r ymdrech. Chi'n ffindo mas ble fedrai glywed yr efengil yn cael ei chyhoeddi yn glir, yn gywir ac yn bwerus ac I chi'n mynd I wrando arno fe. A chi'n dod nôl, a chi'n dod nôl, a chi'n dod nôl. Chi'n galw ar yr Iesu, Dduw Graston, helpa fi ddod i'r man lle mae ti yw popeth I mi. A I fod maddau I chi'r holl gamweddau. Wel, dyna'r doethineb. Gwyn ei fyd y dyn a wrandawo arnaf. Gwyn eich byd, mae'n beth da. Ac a wylio yn ddyfal beinydd wrth fy nrysau, a rai sydd yn aros wrth fy nrysau, gan warchod wrth bist fy mhyrthu, I chi na wrth y drws, dyna pa mor awyddus I chi I glywed. Ac I chi'n parhau nes bod chi'n cael heddwch i'ch enaid. Wel, yn olaf ac yn drydydd, a ddiwydion pendant, gwrandewch ar adnod 35 a 36. Canes y neb am caffo I, a gaiff fywyd, ac a feddianna y wyllus da gan yr arglwydd. Ond, y neb a becho yn fy erbyn, a wna gam a ienaid ei hun, fy holl gaseion a garant angau. Nawr wrth rando ar eiriau'r Iesu, wrth weld yr hyn a wnaeth Iesu Grist drostoch chi, wrth I chi glywed y pregethu yn dweud I Grist fyw bywyd perffaith, iddo gyflawni'r gyfraith yn eich lle. Mae wedi bodloni'r gofynion y tad I chi. Chi ddim yn gallu neud ond mae wedi gwneud y cyfan I chi. Iddo roed ei ddwylo pyr ar led ac iddo wisgo coron o ddrain. Dyna beth mae'n dweud, dyna beth yw'r neges yr efengil, fod Iesu Grist wedi byw bywyd perffaith a mae wedi wneud ein mwyn ni yn ein lle ni. Mae wedi cymryd y gosb ar y groes. Mae wedi cael ei hoelio ar y groes. Mae'r tad wedi rhoi effer arno fe. Fe roddodd ei ddwylo pyr ar led, fe wisgodd ei gorol yn draen, pam? Mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain maen. Fe nath Iesu Grist yn bosib I ni gael bod yn iddo. Ac felly, wrth I chi wrando, chi'n sylweddoli beth chi fod I wneud. Beth I chi fod I wneud? Chi fod I ddod a droed ei groes. Dyna beth chi fod I wneud. Dyna pa mae mor bwysig ar ddiwedd Diarhebion pennod 8. Mae'n dweud gwrandewch arnaf nawr. A felly beth chi fod I wneud, mae'n dweud wrth chi dewch ata fi. Mae'n dweud wrth chi dewch at droed y groes. Gwrandwch ar fy eiriau.
Dewch ata fi y blinderog. Mae'n addo eich bendithio a holl bendithio yn yr efengil. Beth yw'r addewidio mae di addo? Mae di addo eich maddau chi. Mae di addo eich golchi chi'n lan. Be mae'n dweud fan hyn? Mae di addo roi bywyd i chi. Cynnes y neb am caffo i a gaiff fywyd. Mae'r Iesu wedi addo rhoi bywyd i chi. Bywyd tragwyddol, bywyd ysbrydol. Mae'n addo hyn oll i'r rhai sy'n dod at Grist. Mae di addo eich bywhau eich enaid, eich bod nawr yn fyw a bod yn gallu ymateb a chael cymdeithas ag ef. Mae di addo bod bywyd tragwyddol yn eiddo i chi nawr. Cynnes y neb am caffo i a gaiff fywyd ac a feddianna ewyllus da gan yr arglwydd chi'n feddianno ohono fe nawr. Mae'n eiddo i chi nawr. Wel, mae Ioan yn dweud yr un peth, 1 Ioan 5:11, a hon yw'r dystiolaeth, roddi o Dduw i ni fywyd tragwyddol, a'r bywyd hwn sydd yn ei fab ef. Mae'r ysgrythyr i gyd yn dweud yr un peth, ond yw e. Dyma'r dystiolaeth, dyma be sy'n llyfr Diarhebion, dyma be mae'r Iesu'n dweud, gwrandewch arna i, pam? Dyma'r dystiolaeth, dyma be sy'n gen i ddweud, roddi o Dduw i ni fywyd tragwyddol, a'r bywyd hwn sydd yn ei fab ef, dewch at Grist. O, mae'r addewidio mor hyfryd. Nid oes troi i ffwrdd i'r enaid a ddaw at Grist. Chyma beth, dyma'r addewid, dyma be mae'n dweud wrthyn ni. Os dewch chi at Grist yr awr hon, os newch chi alw ar Grist yr awr hon am faddeuant, a bod eich enaid yn pledio, mae di addo, wneith e ddim eich troi chi ffwrdd. A dwi ddim yn gallu torri addewidion. Gan ei fod wedi'ch galw arnoch i ddod ato, sut allai eich gwrthod chi? Dwi ddim yn gwneud pethau felly. Os oes awydd arnoch chi, yna dewch ato, yn gwybod hyn, wrth ddod ato, a phwyso arno, ni fydd yn eich gwrthod gan mai fe sydd wedi'ch tywys chi yma yn y lle cyntaf. Ond pa mor bynnag hyfryd yw'r geiriau yna, hefyd mor frawychus yw'r arddewid i'r gwrthwyneb i'r sawl sydd yn gwrthod Crist. Adnod 36, ond y neb a becho yn ferbyn, a wna gam ei enaid ei hun. A fy holl gaseuon a garant angau marwolaeth. O, mae'r ffordd honno sydd yn arwain at angau at farwolaeth, os nad yw eich crefydd yn llawn Crist. Os nid ef yw canolbwynt popeth, yna mae'ch crefydd hyd yn oed yn arwain chi at angau. Dyma be mae gair Duw yn dweud trwy'r adeg. Mae'ch crefydd Cristnogol hyd yn oed yn arwain at angau. Dyw eich crefydd Protestanaidd ddim yn ddigon i arwain at Grist. Os nad yw Crist yn ganolog, os nad yw fe yw popeth, ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad, yna fe fydd yn arwain at angau. Os yw'ch crefydd chi yn llawn gweithredoedd da a meddwl, trwy fod yn dda fyddai'n plesio Duw, mae'n arwain at angau. Ofer yw e, chi'n gwybod pam? Achos mae Iesu Grist wedi dweud yn glir wrthoch chi, nid yna'r ffordd. Mae wedi dweud y ffordd ar gwirionedd ar bywyd yw trwyddo fi, felly mae'r rhaid dod at Grist, rhaid dod at Grist bob tro, a'r rhaid dod at droed i groesau. Os yw eich gweithredoedd da yn dyrchafu chi ac nid Crist, yna mae'n arwain at angau, ond dydw e, mae'r rhaid iddo fod. Fel Cristnogion nawr, pan i ni'n gwasanaethu Crist ac yn neud gweithredoedd da, mae gweithredoedd da mor bwysig i'r Cristion. Pam? Mae'n gogoneddu Duw, mae'n diolch i Dduw am iachawdwriaeth. Ond os yw eich gweithredoedd da chi yn dyrchafu chi ddim wedi deall. Efallai bod chi'n meddwl trwy fod yn dda, fyddai'n ennill mwy o ffafr iachawdwriaeth. Dwi ddim yn gweithio felly. Dim ond Crist sydd yn ddigon da, felly rhaid dod ato fe. Pan ni'n meddwl am bendantrwydd a sicrwydd cadernid a ddewidion Crist o iachawdwriaeth a maddeuant a bendithion, mae e mor gyffroes yn diwe. Mae e mor hyfryd, mae e wastad yn hyfryd gallu dweud o'r pulpud, os ych chi'n dod at Grist, fydd e ddim yn eich troi chi ffwrdd. Mae e mor hyfryd gallu dweud na bob tro. Mae'n dod ar ryw gyffro bob tro i ni'n dweud e. Os ych chi'n teimlo'n blinderog, os ych chi'n teimlo'n frwnt, os dewch chi a droed y groes, fe fydd e yn eich maddau chi, fe fydd e'n golchi chi'n lan. Mae e mor gyffroes, mae e mor bendant, mae e mor sicr, mae e mor gadarn. Ond chi'n gwybod beth, dyma beth sy'n codi dychryn. Mae e'r un mor bendant, mae e'r un mor sicr, mae e'r un mor gadarn i'r ffyliaid, i'r anoeth sydd yn gwrthod Crist. Mae e'n addo eich gwrthod chi.
Mae'n addo eich condemnio chi. A mae'n addo fe fyddwch chi'n mynd I angau a hynny'n dragwyddol. Mae hwn yn frawychus ydw e. Mae'r ochr gadarnhaol mor gyffroes, mae mor hyfryd, achos chi'n gallu dweud oedd yn edio, os ych chi wedi blino, os ych chi'n teimlo'n llwythog, dewch at Gris, mae'n mynd I maddau chi. Dim ond dod ato fe a gofyn am fyddeiant, a fe fydd e maddau chi, fydd y gwyrth yn digwydd. Ond hefyd yr un mor sicr yw hyn, os na ddewch chi at Gris, os na newch chi'r ymdrech I ddod ato a gwrando arno, os newch chi cael eich clistiau, os newch chi cario ymlaen a'ch bywyd, yna'n sicr fe fydd yn eich gwrthod chi. Ac fe ddaw angau. Mae e mor glir, mae ei rybuddion mor sicr. Felly wrth fi orffen, na I ddarllen y geiriau, mae meddyliwch chi am yr fendith sydd i'r rhai sy'n gwrando, ond ystyriwch os ych chi'n meddwl unwaith eto I adael y drysau yma heddi heb dod ato am rybydd. Adnod 32 yr awr hon gan hynny o feibion. Gwrandewch arnaf, canis gwyn ei byd, a gadwant fy ffyrdd I. Gwrandewch addysg a byddwch ddoethion, nac ymwrthodwch â hi, gwyn ei fyd y dyn a wrandawa arnaf, ac a wylio yn ddyfal beinydd wrth fy nrysau, gan warchod o'r bys fy mhyrthi, canis y neb am caffo I a gaeth fywyd. Ac a feddiannau wyllus da gan yr arglwydd, ond, a dyna chi ond y neb a bechon ferbyn, a wna gam a ienaid ei hun, fy holl gaseon a garant angau. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am dy addewidion, ond o Dduw, mae'r addewidion i'r rhai sydd yn dy wrthod I yn frawychus. Ond I ni yn gweddio Dduw, y byd ysbryd ar waith yn y fath ffordd, y byd na eneidio o'r diwedd yn gwrando. Ac y cawn brofi dydd eto o'r rhai hyd yn oed yn eistedd ar y stepiau ac ar y wal tu fas i'r capel ac yn dod I wrando ar eiriau'r Iesu. Ac yn dyheu am ryw newyddion fydd yn dod â heddwch i'w hyneidiau. O, bydde di trwy dy ras, fydd yn anorchfygol, yn peri fydd yn neidiau, methu ymwrthod mwyach, ond y byddant yn dod I geisio. Ter gweithiau neu'n plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, I orffen ein gwasanaeth, gadewch I ni ganu Emyn rhif 303, pam o pam, bechadu'r cyndyn, pam y colli denau drud. Mae dy greuwr heddiw'n gofyn pam yr ymgyndynnu cyd. 303 gan I sefyll i'w chanu.
A nawr bydd i ras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.